laki ng cucumber nila. Ang laki-laki oh. Talong pa. Ang haba din. Ang haba. Ito. Haba. Laki din oh. Sili. Laking sili. Puntahan natin yung snake fruit. Yan. Okay. Ganda din oh. Snake fruit. Ando yung snake fruit. May snake fruit din dito. Ito oh. Laki. Ito. Tingnan natin. Snake fruit. Oh, snake fruit. Kita nyo ito? Snake fruit. Yan. May kimchi. Ito, kimchi. Kimchi. Ay, ano ito? Oh, ito oh. Maganda din to.